Tus neeg no mas thej xeem Thoj nyob lub Los Tsuas Daj lawm tus no na. Nws tua kuv tus muam hu ua nim no Yaj Xeem Vaj no nyob zos Xwb Lwb. Tus no mas nej saib lawm, tib neeg no mas lim hiam tshaj plaws tshaj tus no lawm lauj cov Hmoob no na. Nej saib tus no lim hiam tshaj plaws kwv tij tsis yuav nws na. Ib tsoom niam txiv tij neej tsa sawv daws nej saib xov xwm lawm. Niam txiv tij neej tsa sawv daws tsis yuav nws lawm, nws cov kwv tij tsis lav nws lawm, zaum no peb muab nws nrauj tas lawm, nws tseem muab tus muam tua tuag tam sim tuag thiab na. Hais rau sawv daws nej cas pom ceeb faj lawm, tus neeg no tsis yog neeg zoo na. Thoob plaws qab ntuj mus rau qab ntuj khwb no sawv daws huv na. Nws lub tsev lub no, nws lub tsev na, lub tsev lub no ho tej poj niam me nyuam sawv daws tuaj saib, Hmoob nruab zog tuaj saib coob kawg li lawm. Tsuas tej luag rawv ib tug thiab cov niam ntxawm, luag raug ntawd, luag rawv ib tug thiab. Puv tau hauv, puv tau hauv. Tso ntxov, tso ntxov tsis mloog kuv lus kiag. Kuv twb kam peb tso ntxov. Tej tuaj zoo no ntshai txiv dab tsi, txiv phem suav cas. Thiab kuv hais yog nqa riam, nqa riam mas tsam nphau riag rau cas. Tam nws tawm hauv tsev, yog tawm hauv tsev tuaj nqa riam mas yeej nphau riag rau ntag. Không phải là tsis hais gọi là tính người, tính con vật. Tseeb li. Nws muab cawv coj los ua mas nws qhov tsis qhov ua no xwb, tus dev no na paub lawm los. Muab kuv teb muab tso pem qhov tshav, tib neeg kiag. Xwb kam nrauj ntxov, nrauj ntxov tsis nrauj ntxov tus peb cov lus. Tus no kwv tij yeej tsis lav nws, tsis no nws yog tus dev xwb tus no. Koj tseg rau ob tug me nyuam los koj yuav cas li xwb ntag. Tso muab ib qho rau lawv yuav tso seb. 3 triệu no mas. Muab rov qab suav ib lwm txiv theej xyuas kom zoo zoo na. Xyuas suav mus suav los na. Dab laug lawv dab hais rau tias npum ntoo mas ua cas tswb los twb tias li no kuv kawm kuv kawm tswv yim lawm. Kawm tswv yim koj twb tua neeg ne puas yog? Kuv tsis tua neeg tab sis kuv kawm tsis ua cas twb ua cas npum ntoo khwv tiag khwv cuag tseem tseeb xwb na. Yog koj mus ua zog, qhov ntawd puas tas twb tsis yuav ne. Tuag tas tav no xwb no. Puas tas kuv twb hais lawv tsis yuav lawm mas lawv yeej yuav faj dej tas tas ne, koj twb tsis nyob zoo ne. Nim no mas lawv twb tsis nug qhov nyiaj ntoo ne. Tsis yuav. Tab sis koj me nyuam koj pab kho. Tam sim mas lawv tu, tam sim mas lawv tu peb los mus tsev xwb ntag, lawv yeej tsis nug nyiaj ntoo ne, lawv tu peb mus tsev xwb ntag. Lawv ntoo koj mus nyob txim lawm koj ua tau tsev koj mus ua tom qab tsis yuav. Lawv tsis tau tuaj sai, tuaj nram koj tuaj. Yog hauj lwm ceev, tiav ceev, kawb ntag mas. Ua cas kuv npua tas luaj. Thaum mus tua neeg tsis hum tas mus hais rau teb chaws, teb chaws mas nws tau mus, nws twb hais rau kuv ne, yus yuav txais kuv yus tus kheej yus twb tsis mloog hais li. Thaum ntej twb hais ne, tab tom nws hais cov me nyuam nyob ntawd los kuv hais tias yog tsis hum ces nej rov qab khuav av mus tom teb chaws ne kuv tau li. Thaum twg tias nws muab tsuas rau kuv, ziag no muab tsuas rau kuv tseem hais lus dag cav tag lub ncauj los nrhav mus cav lawv tiag na. Cav qhov no vim qhov tua. Tus twg xav kuv tsis yog, ziag no kuv dab txaus siab nyob tuaj kuv mas. Tsis yog lawm ntag. Txaus siab mus tias ziag no, hais tias faim mus tib tag poj niam dab tsis paub pes tsawg zaus rau. Hais mus li. Tuaj txog twg na? Lawv yuav lawv phai kuv txaus siab.